may drinks silang iniinom, anak ko. What's that? Yan, tae. Ha? Oh, inakasal ka ni Tito Maki. Uy, grabe naman si Tito Monkey talaga. Inakasal? Ay, inakasal. Ito na, inakasal to. Ala. Ito, inakasal ka ni Tito Maki. Uy, naku. Nakasar pa ni Tito. Ay! Ay, hinataw yung cellphone. Wag. Bad yan, bad. Oh, hug mo na sila, hug mo na sila, hug mo. Eh, may wag mo ano? Sige na, sige na. Ah, sige, sige. Ayan na sila, babay na, babay ka na. Sige na, naiinggit, naiinggit. Sige na, babay. Ay, sige, sige, babay. Halika na dito, halika na. Halika, dali. Pupunta tayong kay Mamu. Pupo ka na daw, pupo. Ano na, pupo? Ano?